Late nambat 80. Pasian hotkhiatna ding le ama lenggui a ngei a bat kiksak nading ngetna. Tang 1-na. Tuuhon bangin Joseph a paipih Israel tuucingpa aw, ngai in, nang cherubim tunga tupa aw, Ephraim le Benjamin le Manasseh mai-ah tangkhia in. Na tha san inla, kote hong hon dingin hong pai in. Tang 3-na. Na ngei uh hong bangsak kik in. Ka ngei uh hong bangsak kik in, Pasian aw, kote hong kihotkhiat theih nadingin na maitang hong tangsak in. Tang 4-na. Vanglian pen Topa Pasian aw, na mite thungetna ah nang bangtan vei sinso ding na hi hiam? Tang 5-na. Nangmah in an dingin khitui amaute na pia a, amaute dawn dingin khitui tampi na pia hi. Tang 6-na. Nangmah in ka vengte uh thusim loin kote nong bawl a, ka galte un hong thusim lohna tawh amau kinuihsan uh hi. Tang 7-na. Ka ngei uh hong bangsak kik in, mihonpite Pasian aw, kote a hong honkhia, kote kihotkhiat theih nadingin na maitang hong tangsak in. Tang 8-na. Nangmah in Egypt panin lenggui khat na la a, minamte hawlkhia in tua lenggui na suan hi. Tang 9-na. Nangmah in tua lenggui adingin lei na hah a, amah in zong zung kha in leitang dim hi. Tang 10-na. Ama lim in mualliante lim liam sunga a hiang in tamtak singliante kungah kuai a, khu a, khu a. Tang 11-na. Tuipi lamah a hiangte zamin a dawn ngekte in gunpi lam zuan hi. Tang 12-na. Tua ahih ciangin lampi a pai khempeuh in amah ngah a lawh theih nadingin bang hangin nangmah in a dawn ngek sat voi sat na hi hiam? Tang 13-na. Gamlak a om ngei in, gamlak a om ngia in susia ngawp in, zan sunga om ganhing khempeuh in, zang sunga om ganhing khempeuh in kivatna in nei uh hi. Tang 14 pan 15. Hong kihei kik in, vanglian pen Pasian, vantung panin ensuk inla mu in. Na khut taklam in na suansa kung hih lengah don in. Tang 16-na. Amaute in mei tawh halin sattan uh hi. Amaute heh et inla susia in. Tang 17-na. Ahi hangin nangmah adinga na hatsak mi tapa, na taklam khut a mipa tungah thahatna guan in. Tang 18na. Tua ciangin nang kiang panin kote ka kihei kik nawn kei ding uh hi. Kote hong nungtasak in, nangmah kong phat ding uh hi. Tang 19na. Ka ngei uh hong bangsak kik in, mihonpite Topa Pasian, kote hong kihotkhiat theih nadingin na maitang hong tangsak in. Late nambat 80, tang 1 pan 19. Israel tuucingpa aw, ngai un. Hih Late gelhpa in Pasian in Israel mite kha khanlawhna le kilamthakna thupha a piak nadingin thu ngetsak hi. Khatna, Pasian dalna kisia ahih manin a pualam mite in ama mite nasia takin do uh hi. 12 pan 13. A khitui uh anin nei-in midangte ciamnuihna suak uh hi. Tang 5 pan tang 6. Kiniamkhiatna takpi tawh ama min lo a, ama min lo a thu a ngen lai mite tungah a maipha a lahkik nadingin Late gelhpa in Pasian tungah thu ngetsak tawntung hi. Tang 1, tang 3, tang 7, 14 pan 15, 19. Nihna, hih Late in Pasian mite kikona tungtawnin Pasian in khanlawhna lianpi tungsak ding cih kamciamna le phawksakna ahi hi. Thumna, hih Late in Pasian thuciamna banga vangliatna le siangtho nuntakna a nei nai lo mi khempeuh a mimal le a huam kimin gen hi. A vangliatna le a hehpihna tawh Pasian in hong khanglosakin hong thaksuaksak nadingin thu i nget ding ahi hi.